балам, дисбе тартып утырамын. Әһәдгә балаларга едегән шишмәне 7 тапкыр әйттең һәм шул да һавап була. Әйдә әйтәйгәр. Едегән шишмә. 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 Лисәй, был нимә? Был ни исен кәрәк? Бөтә дөньяла ейәнсәрҙәр өләсәйҙәргә шундай һорауҙар бирә. Башҡорт халҡында өләсәй һабағы, өләсәй һандығы тигән матур төшөнсә йәшәй. Уның эсендә балам, ҡомартҡы. Ҡомартҡы нимә ул? Ҡомартҡы ул, балам, иҫтәлектәр. Менә хәҙер мин һиңә шул ҡомартҡыларҙы күрһәтермен. Бар, ауай баһа, иптәштәр, бер алып кил ҡалаға. Хәҙер-хәҙер алып киләм. Эй, балаҡайым, ҡош шамаҡ ҡасып сығып китте. Ана хатты ҡарайҙар, нәмәләр бар икән һуғанда? Ҡартнайым Кучаева Фатима бай ҡыҙы булған. Бик бай йәшәгәндәр алар. Ҡартайым инде әҙерәк фәҡирерәк булған. Шул ҡартайым ҡартайымды урлағас, ҡартайымдың ағалары баҫтырып, ат белән туҡмарға инкәс бер әбей йәлләп аларҙы үҙенең өйөндә баҙ. Шунда бер аҙна йәшереп тотҡан. Шунан инде һунан бер аҙна иткәс инде ҡарт атаһына барып рөхсәт һораған инде, ҡулын һораған ҡартайым шунан биргәндәр инде. Ырымбур өлкәһенең Красногвардейский районы Үрге Ильяс ауылы Туҡ йылғаһы буйында. Үрге Ильястың халыҡсан атамаһы Тәнис ауылы. Бында меңле, ҡыпсаҡ, йомран табын һәм бөрйән ырыуы башҡорттары йәшәй. Ҡәйнәмдән ҡалған һандыҡ инде, ҡәйнәмдең үҙенең ҡалдырған әйберләре лә бар. Бына кәртишкәләре, бына үҙҙәренең кәртишкәләре лә бар инде бына. Имена удары кайным менен кайнам. Мени кайнам Кучаева Мадина Давлеткереевна Шәрип авылыныкы. Кайным Абдырафик ул Байгужа авылыныкылар инде. Кайным Погыштан кайткас мына шатып кетишкә түшкәннәр инде. Андыкта ишу мына аның калдырып кеткән Коръан китабы инде. Биликтан ул ята ул сандыкта тимәйбез шу урында. И теге әйтмешләй ул теге Ниги таплар бит инде. Истәлекле бул тоқалын тип калдырдым икән менә. Бигрәк элекке заманда китабы инде. Үзе укыган инде, ну безгә өйрәнергә инде кайда инде. Башкортстанның халык сәсәне Мөхәммәтша Буранғоловтың туған ауылы ул Үрге Ильяс. Тарихсы Нурислам Калмантаев, актриса Вәкилә Калмантаевалар ошо тарихи ауылда туып үткән. Һәм Үрге Ильястың мәдәният йорты сәхнәһендә халық йолалары еш күрһәтелә. Менә балалар, һезгә иң башта бик кадерле әйберләрне күрһәтәйбез. Менә карагыз, хака. Бигрәк тә матурлар инде кызлар имит. Бигрәк матурлар инде. Земфира Тимерьяр кызы Буранғолова Ҡолман ауылынан төшкән килен. Әсәһенән һәм өләсәһенән ҡалған елән, ҡашмау, һаҡал һаҡлаған. Инәйем инде хәҙер мәрхүм инде. Ауыр тупраклары еңел булһын. Аның төсе итеп һаҡалларҙы, ҡашмауҙы һаҡлайым. Алар ике генә ҡыҙ булған, бер апаһы булған да инәйем үҙе булған. Беҙгә тей торғайны, быуын быуындан ҡалып килә. Аңа инәһе беҙҙең ҡартинәйем була инде Хәтирә. Хәтирә ҡартинәйем бүләк иткән. Инәйемә? Ә инәйем инде бүләк итте миңә. Иң оло ҡыҙға тип бүләк итеп ҡалдырҙы. Инәйемдең фамилияһы Азнабаева Нәбирә. Ҡартайымдың исеме Сидыҡ булған, ә ҡартинәйемдең исеме Хәтирә. Хәтирә ҡартинәй булған. Беҙҙең ҡартай ҡартинәйҙәр 1921 йылғы аслыҡ ваҡытында ла был ҡашмауҙарын аҙыҡҡа алмаштырмайынса һаҡлап ҡалған, ти ул. Былай минең ҡартинәйемдә лә бар ине, мин күргәнем бар ине. Шулайҙыр, шулайҙыр. Элек барыбыҙ ҙа яһай торғайны, хатта беребеҙҙекенән. 30-нсы йылдарҙа илдә коллективлаштырыу башланғас, халыҡтың бик күп биләүестәрен йыйып алыу өсөн махсус фармандар сыға. Һәм башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының көмөш тәңкә баҫылған милли кейемдәре тартып алынып, йөкләп-йөкләп үҙәккә оҙатыла. Башҡорт ырыулары күп булған кеүек, башҡорт милли кейемдәре лә бик бай. Бигерәк тә бүгенге хәтлем һаҡланған боронғо еләндәр һәр береһе үҙе бер тарих. Был бейер мені қартайымдікі, мына несе айыл қазір, қартайымдан мен ағалды енді мұна. Ашымдан қайтып, қақлап тұтап енді бәләкәс бұқала, қайда-қайда кейіп қараймыз, но. Әйләліп көрі тегі дәлі. Әне.
Бірінсі, мен бәлі қасақта көрсеткені бейрек моторыны, ал мене зорыны. Мен аны кейхем иденге тейіп тұра тұрғайын ол. Мәңлі, юмран табын ұрударының уникал милли кейімдері бұл. Арынбур башқырттарында, тук бұйларында хақланған һәр еленді, қошмауды, хақалды, айрым каталыққа индіріп, есепке алырға уақыт. Үрге Ильяс ауылында асылған үр яңы мәсетті дини білімілі Азаматулла имам яштарға ғарап яғдмағын үреті башлаясақ. Хәм бұл дәрістерден хұң, бұл китаптарды оқусылар болыр әлі. Алтар бізге келділер бетінде Башкириянан мен бұл құрәндерді оларға салар көрсетерге алдым. Мына менде менде бик әлеке құмартқы құрәндер бар. Нендей құрәндер екен біз ғарапша оқи білмегіз, ағайлар білмейді. Сіз менге соны қарамасаңыз мекен дегенім. Шонан онда бірі зиярат ташларын оқып, ұшанма құрәндерді оқып жүрген ағай болды араларында. Ол айта қанат оны мен алып қараймын ол құрәндерді. Алып сықтыла тіге яққа. Мында бір ғана құрән болмаған мына көрегіз ме? Бір, екі, үз, дүрт Құрән болған. Физа ал шәхүр деген 1977-ші ел Қазан нейінде қалағында ярылған бірі. Мұнхы ғашүр сөрелері деген мәне ғупсе екінсі түрлі көрегіз ме? Екінсі түрлі. Тұты Хәмид деген некілі китабынан алынған Құрәнде болған үсінсіхі. Қалам шәріф сүрәләрі, мәне көпсе бәлі кейгін әйтіп басылған бұған мәне көрегіз ме? Мәне Мәлике китабынан алынған 1786 елді қазанда сыққанда Құрән хүрәләрі бұған. Үрге Ильяс, яке Таңыз ауылы бик бұрынғы. Халықтан елдар бойы ейілған этнографик музей Үрге Ильяс мәктәбі яуылғас бір кімгәлі қажеті юқ хәлді қала. Біздің мәктәбімізді яуып кеттілер. Яуып кеткенде бик қиын болды. Мәктәбімізді бір бөлмесінде бик матурғына ұшы халықтан, ұшы ауылдық халқына ейілған ата-бабалардан қалған аманат болып келген әйбірлердің музейі бар еді. Мәктәп ябылу білен музейіні бұшатырға қоштылар бөлмені. Менім қызым тарих оқытушысы боларақ, балалар білен үй сайын ері бейғанда ата-сәләрі мен бала мәктәпте ерігені ішілгіне ата бабаларымнан қалған аманатыны берем деп, біздерің қадірлі әйбірлерін де шоң мұзайға тапшырдылар ол вақытта. Соғыш вақытының қатлары да болды, көрмәктілер де бек матур, бек ата бабадан қалған бек қадірлі аманатлар бар еді. Мәктәпнің бинасынан шығартқаш, оны қызым үйге алып қайтып, түрлі елге қойырға мәжбір болды. Шул хәтле күңіл әрәзжи әне шул әйбірлерге қарап, мәктәп болса, шул мәктәпте біз балаларыны әдәпке, ата-бабаларыны хүрмәт етерге, ата-бабаларының яшейшін аңнатырға, тарихыны аңнатырға, күңілләріне иман нұры кірту үшін шул хәтле тәрбие үшіләрі берілген мүмкін болған нәрселер, мына хәдір біздің шырмауызда ята. Бұл бик аяныш, бұл фәжиғаны нешіпті еңерге, бітірге керек. Ғымымен, мәктеп музейдерін бұр этнографик байлық тұплаған хандықтар мінен сағыштырыға мүмкін. Хәм оларда хақланған һәр экспонат бүгін айырым үйренуге, айырым хақлауға мұқтаж. Әлік бір көтірісі ақын бұл. Ақын бұған қанда сөйлә бейдер сұққан. Бір үмреген Үлесей хандығында сірлі үйектер, таштар да бұла. Фағалы әрі таш деп келелер. Түн бұфын түн тұқылдатып, елі малға, елі бірі бала юғала. Фағалым ақ таш. Ақ таш та керек, қора таш та керек, қарал таш та керек. Нендей таш, көрәфің вис таш, ташлар тылсымны олар.
тау ташлары әулиялы таулардан сыққан. Әулиялы, әулиялы таулардан алынған тау ташлары. Тау ташлары тау фиристәләрінен йоған ташлар, тау ташлары, ақ ташлар. Бұл ташлар барала қылсымны ташлар. Ташлар әйті малайығы тулып тұра, малайығыдың тұрмышы әйбәтләне. Таш не әйтәмін, шуын әйтәмін. Нұқыт халып үйрәні бола мен кәне әмін? Юқ, балалар, аны әр кімді хал алмай. Оны бей керек кіне кішілер, ұрталықлар болған кішілер кіне хал алалар. Әр кімді алайтып хал алмай. Аны осын бекі де ұрталық керек. Біз бірекей сақтан баша, әрін бірақ бізді бірекей болды. Шул вақытта тізіліп ұйын ұйын тұрғайды. Хүйек ұйыны. Хүйекті тізіп ұйын тұрғайды да, қырлар шул хүйектің қоршығына баса тұрғайды. Шунал енді бұрамда ерген күсікті сақырады. Нендей күсік өте барға, оны сақырып аладық да, ол келіп, дүгіріп, қой қырдың алдындағы хүйекті алдың әй, көмірләшіп қысқырша тұрғайды. Әрінде балалар, әне шул асын бұла тұрғайны. Шул қыр ең бірінсі кеуі сағат ұйын. Әлі бізді ойнап қарайды. Үрге Ильяс халқында ешеген шаян ырымдардың біріхі хүйек ташлау. Хүйекті. Әқілдерінде. Өзімдің қолым білән сеткейінім. Күлішік білән дәмәлі тұрғайным. Мені тағы екен сүтірілі бар. Мені қарағыдан. Мені қызлар. Кәзен мамығында. Ырымбур өлкәһе Красногвардейский районы Үрге Ильяс ауылының мәдәният йортында барған тамаша Башҡортостандың ҡайһы бер төбәгенә хас күренештәрҙе, уй-хистәрҙе лә сағылдыра. Өләсәй һандығы, өләсәй ҡомартҡыһы, ул киләсәк байлығы, йән-йәнсәрҙәр ғорурлығы. Күр әләтә уларҙы туҙҙырыусы, боҙыусы һәм һатыусылар булыуы мөмкин. Туған ауылдарыбыҙҙың яҙмышына, білім усақтары болған мәктәптәргә, милли ҡомартҡыларыбыҙға еңел ҡарау кем намыҫында? Әлбиттә, үҙебеҙҙең намыҫта.